Báiyain, bídiyo gán no thainno, 2 minit cómo do. Eilla eggúa bái zodi ke Arkanot zaibolla toiyar óiye dé óile, aññí edde one ki gorídde soón. Bídiyo no thaniyóre saibá, ar bídiyo gán bicí bicí cíyar goríba. E báiwa zaáñte Arkánor mazé mujahedin báiyaindór fúañtiyoré Arkánor mazé cóhid óit fare, ar Mok Bormáre mari fare, yiánolla bóliyoré toiyar óiye dé aziya bicí hom báiyain, bicí hom báiyain, one soón, onorá soón, eilla goríyoré Kuran Córif dóriyoré mane ki biccác diyé dé báiyain bicí hom asé. Aziya Maléciyattú nizor koumolla kurbani dibolla aái zargói dé, onedde aññí keéngorídde soón. E Kuran ibá matár mazé loi homódde, Allar de Allar Rosúlor gobá gorí homódde, onorá Ruáingga bái boin zedún dec bidecór mazé asó, onorá beggúnor gobá gorí hoódde, onorá beggúne añáre biccác nogorí nogoijjó, Allah Robbul Alaminor Kuran ibáre biccác goijjó, ar tamám duniyar mazé zedún musolman bái boin asé, onorá beggúnor homódde. Allar wossé aññí Kuran ibá dóri biccác domódde, Arkánor zobinor mazé, e Kuran ibá dikkó niya, Arkánor zobinor mazé, Allar Kuran ibá dóri homódde, Arkánor zobinor mazé, Allar Kuran ibá matálla homódde, Arkánor zobinor mazé, aññí mujahidor mazé zaibolla bóli, ARSA jomator mazé zaibolla bóli, e Kuran matálla homódde, onorá beggúnoré biccác domódde. Bídiyo ibár mazé añár lombor táibo. Allar wossé nizor maa boinaindór hókolla, nizor wotónolla, ó bái boinain, nizor dinolla, ze honó uggúa manúic Allar wossé, Allar Kuran ibáre muhábbot gorí, añáre Arkánor zobinor mazé, ARSAr mujahidor mazé, añáre foóñsai diba bóli aññí acá gorómor. Aññí nize zaibolla aññí komzuror mazé baijjí, yiánor zoriya onorá añáttu Kuran ibá biccác de hoó goródde, onorá biccác no zaiba. Ó báiyain, Kuran ibá matálla homódde, Allar de Allar nobiré gobá gorí homódde, fura Ruáingga bái boinain beggúnor gobá gorí homódde, Kuran ibá matálla homódde, Allah billa tilla Allar kosóm hái homódde, Arkánor zobinor mazé añár zanodde, añár zicómoré, nizor Ruáingga bái boinaindólla bóli, Arkánor maa boinaindór ijjotoré basaibálla bóli, nizor dórmoré basaibálla bóli, nizor koumoré basaibálla bóli, aññí nize Allar de Allar Rosúlor gobá gorí homódde, aññí duwa fulu Ambaijam hoór mola hotár mazé, Arkania hotár mazé, 24 gónta aññí toiyar así, ze honó báiyainde añár lombor ibá loi, añáre musaada goríba de Arkánor zobinor mazé foóñsai bóli acá gorá zar. Añáre thiañ foicá hátot diya noforibó. Onoráttu aññí thiañ nosai. Onorá añáre Allar Kuran ibá loi gobá gorí homódde, Allar Kuran ibá matálla homódde, onorá añáre sere ARSAr mujahidor mazé foóñsai dile, alhamdulillah, cúkuriya. Aññí onorálla dua goijjúm. Arkánor zobinor mazé maa boinaindóre keén gorí zulúm gorí haçi féladde, mari féladde, ó báiyain ókkol, onorá Kuran ibá biccác diyé dé aññí, Allar kalam ibáre matálla biccác diyé dé aññí, zodi misá hotá hoó dé Allah añáre dóngco gorí félaibó. Onorá Kuran ibáre muhábbot gorí baade, añáre Arkánor zobinor mazé, ARSAr mujahidor mazé, añáre onorá foóñsai diba bóli aññí acá gorómor. Onorá fura Ruáingga bái boinain beggúnottún, ar tamám duniyar musolmanottún aññí modot magidde, añár lombor loi añáre kontek gorí, sóiyi rasta loi añáre zaga borar foóñsai diba bóli acá gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Onoráre biccác de homódde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Are, are, salam. E kitab taile, kitab taile.